Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfótti aijja 26 tarík August 2020 budbarór hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Facebooke sabut ókkol diyé UN tehkik mekanizm dhaiyóre. Budirongot Covid-19 vairas faraiyé dé ruki faiyé sairzon. Rohingya ókkolor uore goijjé dé atonk hamlar zimma asé dé ítararé karwai goríbar mutaliba goijjé Amerikaye. Budirongot dé Retirongor mazé elektrik kebol sijjé dé yián elaka ocánti dé etolla nofarér hongori. Rohingya ókkol Bormattí dagoi foijjé dé atonk hamla ókkolot Facebookor hissá ekkán cámil asé hoiyé Rohingya dhai ókkole. 34gán Rohingya begor kemp ókkolot duwa durus loi banaiyé 3 bosóri Rohingya jenosaid yadgar dinoré. Bangladec begor kemp ókkolot intanet kúli dibo hoi faisala goijjé dé yiánor babote Rohingya ókkole goijjé cúkuriya. Hóboror tofsil. Bormat dec bidecor jurum goijjé dé asé né nái tehkik goré dé UN tehkikor dhaiyóre Facebookot asé dé sabut ókkol diyé buli Facebook kompaniye zahér goijjé. Rohingyar kélaf naforoti uskadiya ókkol tíya goráibolla hoi 2018 mazé Facebookottí bon gorí diyé dé Bormar militari loi baza asé dé Facebook ekkán ókkolore Bormalla sira azad tehkik mekanizm IIMM ore diyé buli Facebook kompanir zimma asé dé ekzone gelle hailla Reuters News ore hoiyé buli hoiyé. Tehkik gorát tákile sabut ókkolo diyat tákibo dé yiáno hoiyé, áte suke sai jenosaid gorár sátidar honikka bonibo dé no yiánolla sabut ókkol diyé dé buzá zar. Bormar bútore dec bidecot tokkar dhoóñr jurum gorá asé né nái sabut ókkol zama goríbolla UN Insani Hókor Kounsile 2018t Bormalla hás gorí sira azad tehkikor dhai IIMM ore amolot ainné dé. Bormat atonk hamla ókkololla uskaiyé dé naforoti ókkolot Facebook aham hissatti cámil asé buli UN tehkikor dhaiye hoiyé. 2018t Bormar DFA chifor Facebook cámil militari loi baza asé dé Facebook sofa 50 duwa dé ekkán añáraruwa bon goijjé. IIMM or rehbar Nicholas Koumjian-e Facebooke sabut noder hoi hoek din age Reuters News ottí tonkid gorí baade gelle hailla foillabar sabut ókkol gosi faiyé, aijjó eddók faiyé, baki uno gosi faibar asé buliyó hoiyé. Meyu elakar Mongdo distrik Budirongot Covid-19 vairas faraiyé dé sairzon lot faiyé. E sairzonor mazé ekzon Ekkafor Borasongot talim hásil gorédde 15 bosóijja foróinna miyalafua buli hoiyé. Ekkafottí Budirongot wapes aiccé dé 37 zon maincóre sehétot takid goijjé dé ere sairzonottí vairas faiyé buli Budirongor bor dhoktorhánar bor dhoktor Dhoktor Zaw Min Thein e hoiyé, zin DMG riportor mazé hoiyé dé. Budirongottí sairzon faiyé dé endilla Coktottí yó sairzonottí vairas faiyé. Ar Mongdottí 13 zon maincóttí vairas faiyé. Budirongor sairzon ruki nombor 469 zibá asé íba 15 bosóijja foróinna miyalafua, ar ruki nombor 467 zibá asé íba 75 bosóijja Ekkafottí elaj gorí wapes aiccé dé. Ar 468 zibá asé íba 16 bosóijja Hindu miyalafua ezzon, ruki nombor 470 zibá asé íba Tenduettí wapes aiccé dé NGO r adikari ruki 413 loi ekkán háboi jañsot fúañti aiccé dé ruki buli hoiyé. Ehón vairas faraiyé dé ítarar gór ókkolóre talabondi gorí rakí ítarar loi baza accíl dé ítararé sehétor nozorbon gorí sehétor takid gorá zar buli Dhoktor Zaw Min Thein e hoiyé. Budirongot mask nolagai baáre neile dé ítararé 10,000 thiañ dóre zoribana lagaibóu hoi elan gorí baade gella haillattí cúru gorí karwai ókkol gorér buli Budirongor naib zimmadar U La Shwe ye hoiyé. Hozonoré dóri zoribana loiyé dé yián aijjó zahér nógoré. Budirongot Covid-19 vairas faraiyé dé ruki tákileyó intanet mute 2G asé dé etolla hóbora hóbori loi nofarér buli Budirongor maincé hoiyé. Mrau u mazé intanet dóri nofarér dé etolla sainbodot lekí elan gorá forér. Fura Bormat 24 góntat 100 zonottí vairas faiyé, gella hailla 30 zon, aijja 70 zon faiyé, 70 zon inottí 69 zon Arkanottí, mute ekzon Rengunottí. duanottí faiyé dé. Arakanot ekkáp baade aró Butidong, Tandwe, Fattorkilla, Cókto, Pokto, Cókfru, Mongdo, Momra, Mrebung edde Pungnajottí yó faiyé. Mongdottí 13 zon faiyé, Ekkafottí 35 zon faiyé, Pungnajottí mute ezzon faiyé dé. Mongdottí faiyé dé ere 4 bosóijjattí 58 bosór fán fottí bosór manúic ókkol cámil asé. Fattorkillattí faiyé dé ere 2 maicca bacca ezzonó asé. Bormar hifazoti lockor ókkole lakálaki Ruáingga ókkolor uore akéri zalimi atóng hámla goijjé dé 3 bosór furaiyé dé woktót hámla ókkolor zimma asé dé ítararé seza dibar karwai goríbolla dé hámlar zoriya moijjé dé iín, gáil óiye dé iín, dukkót foijjé dé iínolla niyai fafán amól goríbolla Amerikaye sáni mutaliba goijjé ar Arkanot ar noófan atóng hámla ókkol bon goríbolla yó zor diyé. Begór ókkol edde decór bútore górbar sára dhágoi foijjé dé ítara nizor iccá mozin izzot kodoror sáte nizor górot wafes zai faribólla munasib intezam goríbolla edde Kofi Annan rehbari goijjé dé mocuwara doiya komiconor boiyan edde zor diya ókkolore tambi gorí amolot aníbolla Bormar sorkari adikari ókkolore Amerikar bidec wozarattí hotá hoiya Morgan Ortaguse gelle háilla zahir goijjé. 2017ttí cúru gorí Bangladecót hár muckil ókkolore samna gorédde ítarare Amerikaye 951 miliyon dholar modot goijjé dé yían begór 8 lak 60 házarore gosí loi raikké dé yíanolla Bangladecóre cúkuriya ada goijjé dé yían edde Ruáinggar mamela hál goríbolla oinno dec ókkoló kucíc goríbolla mutaliba goijjé. 3 bosór fán duk bordac gorédde lakálaki Ruáingga ókkololla perecan óiye dé yían edde cánti tuadde Bormar awamor fúañti hát milai takotwar dostur edde bura miras ókkolottí farái faribólla awamor fúañti mili amól gorí zaibou buli yó hoiyé. Budirong edde Retirongor mazé elektrik kebol sijjé dé yían elaka ocánti óiye dé étalla zai zura di nofarér buli Mongdo District Electric Engineer U Himu Theye hoiyé. Elektrik kebol yían hámba nombor 48 edde 49r mazé sijjé dé buli hoiyé. Kebol yían síronor zoriya Mongdo edde Butirongot gelle 24 tarikor din duúñijjattí elektrik nofar buli hoiyé. Meyu halottí militari nevir jaáñs ekkanottí tuf maijjé dé étalla Rimya farattí dui falung duúñre asé dé elektrik thawaror kebol tinnánottí ekkán siri giyói buli faijja ókkole hoiyé. Ruáingga ókkol górbar, keti bari, goru sól, hál kac, duandari, tijaroti ham horos ókkol bekkún eri di dhákor Bangladecót dhákoi foijjé dé Bormar atóng hámla ókkolot Facebookor hissá ekkánó cámil asé buli Ruáingga tonzim sairgúa Voice of Rohingya, VOR, ARSPH, RYLA edde Ruáingga miyalafuain niyai edde cánti amon RWJP r nomainda ókkole Facebook insani hókor babote Chief Director Miranda Sissin edde hamor sátidar Alex Woravka loi telifónor duara mocuwara goijjé dé ere mozbutir sáte hoiyé. Facebookor hissá ekkán cámil asé dé Bormar atóng hámla ókkolor zoriya Bormattí Ruáingga ókkol Bangladecór Koksbazarot dhágoi foijjé buli hoiyé. Ehón niyai fafán edde begór kemp ókkolot guzara gorár torikiya fán Facebookottí zimma lowa foribóu buli yó hoiyé. Insáfor mamela ókkolot estemal gorí faredde sabut ókkolore kisim kisim forók gorí fare fán Bormar babote azad tehkikor mekanizam edde Facebooke mili ham gorér buli Facebookor insani hókor Chief Director Sissine hoiyé. Mekanizame ICC, ICJ edde Arjentinar adalot ókkolor wokil ókkol loi sabut iín bari di zaibou buli elanot likké. 2020 Ogostor 25 tarikot Ruáingga jenosaid 3 bosóri yadgar dinot Bangladecót asé dé 34gán begór kemp ókkolor Ruáingga ókkole bári zoror mazé mosjid ókkolot zai zai dua durus ókkol gorí perecani zahér goijjé ar cehid ókkololla dua goijjé.